कलावति कलाभृतो मुकुटसीम्नि लीलावति स्पृहावति महेश्वरे भुवनमोहने भास्वति प्रभावति रमे सदा महितरूपशोभावति त्वरावति परे सतां गुरुकृपाम्बुधारावति कलावति kalabhritaha is a compound word. Bhamaha pranha, it becomes kalabhrito because of sandhi. Mukutasimni is a compound word. Leelavati, Sprihavati, Maheshware is a compound word. Bhuvanamohane is a compound word. Bhamaha pranha. Bhaswati, Bhamaha pranha. Kalavati, Kalabhrito, Mukutasimni, Leelavati, Sprihavati, Maheshware, Bhuvanamohane Bhaswati Prabhavati Bhamaha Pranha Rame Sada Mahitarupa Shobhavati is a compound word. Bhamaha Pranha Twaravati Pare Satam Guru Krupambudharavati is a compound word. Dhamaha Pranaha Satang Guru Krupambudharavati because of Sandhi Anuswara changes to no there. प्रभावति रमे सदा महितरूप शोभावति त्वरावति परे सतां गुरुकृपाम्बुधारावति कलावति कलाभृतो मुकुटसीम्नि लीलावति स्पृहावति महेश्वरे भुवनमोहने भास्वति प्रभावति रमे सदा महितरूप शोभावति त्वरावति परे सतां गुरुकृपाम्बुधारावति त्वयैव जगदम्बया भुवनमण्डलं सूयते त्वयैव करुणार्द्रया तदथ रक्षणं नीयते त्वयैव खरकोपया नयनपावके हूयते त्वयैव सति कामया जगति सन्ततं स्थीयते त्वया एव Twayaiva because of Sandhi. Jagadambaya is a compound word. Bhuvanamandalam is a compound word. Bhamaha pranaha. Suyate. Twaya eva. Twayaiva because of Sandhi. Karunardraya is a compound word. Tat atha becomes tadatha because of Sandhi. Athatha is Mahapranaha. Rakshanam niyate. Rakshanan niyate because of Sandhi. Anuswara changes to na there. Twayaiva jagadambaya भुवनमण्डलं सूयते त्वयैव करुणार्द्रया तदथ रक्षणं नीयते त्वया एव त्वयैव because of sandhi खरकोपया is a compound word खर खास महाप्रणः नयनपावके is a compound word हूयते त्वया एव त्वयैव सति कामया जगति सन्ततं स्थीयते थास महाप्रणः त्वयैव खरकोपया नयनपावके हूयते त्वयैव सति कामया जगति सन्ततं स्थीयते त्वयैव जगदम्बया भुवनमण्डलं सूयते त्वयैव करुणार्द्रया तदथ रक्षणं नीयते त्वयैव खरकोपया नयनपावके हूयते त्वयैव सति कामया जगति सन्ततं स्थीयते।